Bu böyle olmaz Fatma. Bak bu çocuk perişan. İlan da gördün zaten. Ailesi kim bilir ne durumdadır. Hayır ya, ölürüm de vermem ben çocuğu. Ne olacak peki? Alışır yani, alışacak. Anne diyecek bana mecbur. Hay niye mecbur olsun ya? Çocuk yemek yemiyor. İntihar ediyor resmen. Farkında mısın sen? Düzelir o, düzelecek. Ben çok iyi bakacağım ona. Bırak bencilliği. Ona bakan bir ailesi var. Hayır tamam ailesine acımıyorsun. Bari çocuğa acı ya. Hiç mi vicdanın yok senin? Azra! Efendim abla? Azra, kızım bak bu böyle olmayacak. Senin o arkadaşın var ya, Osman'ın ağzını burnunu kırdı. Vallahi benim günlerdir yüreğim ağzımdaydı. Ben böyle bir şey bekliyordum. Benim oğlan deli işte. Sen en iyisi evi boşalt kızım. Hı? Ne senin huzurun kaçsın ne de benim. Kusura kalma kızım. Ben Osman'la baş edemiyorum. Şimdi de evi satacağım diye tutturdu. Peki abla peki. Sen oğluna söyle ben boşaltacağım evi. Üzmesin seni. Sağ ol kızım. Alo Azra. Ya sen neredesin? Arıyorum ya meşgulsün ya telefonun kapalı. O manyak herif de gelmiş çorbayı devirmiş. Bana haber falan da vermiyorsun. Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Nasıl döversin adamı ya? Her şeyi şiddetle mi çözüyorsun? Sen tek bildiğin yol bu mu? Azra bak bir dinle. Adam geldi ileri geri konuşuyor. Bir utanması falan da yok. O kadar emek verdin yani. Çorbayı devirmek falan nedir ya? Nasıl sakin kalacağım ben? Ya ben nelere karşı sakin kalıyorum biliyor musun sen? Bilmiyorsun tabii. Neyse sonuç olarak senin yüzünden evimden oldum. Nermin abla boşalt evi diyor ki haklı kadın. Tamam Cenk tamam konuşacak hiçbir şeyimiz yok artık gerçekten. Azra bak bir. Alo. Anne. Ay Cansu aklımı çıkardın. Ne oldu? Mert kayıpmış. Niye söylemedin bana? Nereden öğrendin? Anne soruma cevap verir misin lütfen? Cansucuğum sen üzülme diye söylemedim. Azra'yla konuşuyorum ben. Hem bütün emniyet arıyor Mert'i. Merak etme. Bana neden söylemedin? Bilsem ne olacak? Anne bak artık yeter. Şimdi ikimiz beraber kalkıyoruz, Azra'ya gidiyoruz tamam mı? Ne? Evet duydun. İkimiz beraber Azra'ya gidiyoruz. Gönül abladan aldım telefonunu. Saçmalama Cansu, ne yapacağız Azra'ya gidip? Alıp buraya getireceğiz. Ne? Ay iyice delirdin sen ha. Kesinlikle öyle bir şey kabul etmiyorum ben. Kesinlikle. Sen bilirsin anne. Ya benimle gelirsin güzel güzel Azra'yı alırız ya da ben gider onunla kalırım. Yüzüm bile göremez. Cansu vallahi de billahi de delirdin sen. İyice delirdin. Ne? Hoca bir baksana ya 2 dakika. Sen geçen gün dövüşten bahsettin ya bana. Evet. Ayarlayabilir misin? Hayırdır? Sen parayla dövüşmezdin. Ya öyle olması gerekti işte. Ayarlayabilecek misin onu söylesen. Tamam, bu hafta bakarım bir şeylere. Bu hafta olmaz. Hemen bu gece lazım. Azra. Konuşmamız lazım. Lütfen. Buyurun sizi dinliyorum. Azra.
Seni almaya geldik. Bizimle kalmanı istiyoruz. Yani aramızda geçenleri unutalım, eve dön diyecektik. Unutalım mı? Ben senin yüzünden kardeşimi kaybettim. Sen bana unutalım mı diyorsun? Azra, sana destek olmaya çalışıyorum. Çözüm bulmaya çalışıyorum. İnatla her şeyden beni sorumlu tutuyorsun. Mert'e üzülmedim mi sanıyorsun? Üzülüyor musun? Benim içim yanıyor. Canımdan bir parça kopmuş gibi hissediyorum. Nefesim daralıyor. Sen onun telefonunda titreyerek korkuyorum diyen sesi de duymadın çünkü. Ben duydum. Mert seni aradı mı? Evet, Mert beni aradı. Ne dedi peki? Bir şey diyemedi korkudan. Mert'i bir kadın kaçırmış. Kadın uyurken aradı beni. Sonra kapattı telefonu. Peki yerini saptadılar herhalde, değil mi? Polis tespit etti zaten. Ama biz gittiğimizde çok geçti artık. Kadın Mert'i de alıp kayıplara karışmıştı. Benim bulduğum kanlı bir tişörttü sadece. Peki kimmiş bu kadın? Neyin nesiymiş yani? Fatma Çetin diye bir kadın. Resmen kaçırmış çocuğu. Bulurlar. Mutlaka bulurlar. Yani polis yerinde saptadığında kim olduğunu da bulduğuna göre mutlaka kadını da bulur Mert'le beraber. Yok tabii, yani fazla uzaklaşamaz kaçtıysa da. Umarım Mert'e bir şey yapmamıştır. Umarım. Azra, zor günler geçiriyorsun. İnat etme, gel bizle. Cansu lütfen. Bak benim fikrim değişmeyecek. Lütfen zorlama. Peki ben seninle kalsam? Cansu bak, benim için bir şey yapmak istiyorsun biliyorum. Ama gerçekten gerek yok. Benim işlerim var. Tabii. Tabii, kolay gelsin sana. Hadi biz de gidelim Cansucuğum, hadi. Kolay gelsin Azra. Bir dur be. Tamam. Ne ahı Cansu? Sus lütfen, canım burnumda zaten. Azra'nın peşine takıp da beni sürüklemeseydin bunların hiçbir tanesi başıma gelmeyecekti. Neyse, bitmedi başımızdaki lanet, bitmedi. Gün olmuyor ki bir şey olmasın. Tövbe yarabbim. Tamam bak, geç şöyle biraz otur. Ağrım var zaten. Onu da ver bana. Ha. Ay. Abla. Gel benim bahtsız kuzum gel. Boyu devrilsin o Osman'ın. Cenk'e ne demeli peki? O da aynısını yaptı. Ne farkı kaldı ki şimdi? Abla of. Azra, ne zaman geldin görmedim. Şimdi geldim Tarık. Ya kusura bakma, böyle davetsiz geldim ama. Bir şey mi oldu? Saçmalama, ne var mutfakta kalması? Sen gel benim evimde kal, ben babamda kalırım. Tarık bak, ben kimseye yük olmak istemiyorum gerçekten. Birkaç gün burada kalayım. Zaten 2 güne iş bulurum. Bak artık şunu konuşmayalım, tamam?
iş falan aramıyorsun. Unut, sen burada çalışıyorsun. Ayrıca evin anahtarını veriyorum. Sen bende kalıyorsun, ben de babamda. Artık şu haldeyken şunu konuşmayalım. Ya doğru söylüyor Azra. Hadi gel ben seni eve götüreyim, dinlen. Yarın başlarsın. Sonuç olarak senin yüzünden evimden oldum. Hala gerginsin. Tamam, biraz rahatlamaya çalış. Her şey düzelecek. Affedemiyorum Tarık. Cenk'i affedemiyorum. Yani doğru söylüyorsun. Senin durumunu düşünmesi lazımdı. Sonuçta orada yaşayan sensin, yani bu kavgaya gerek yoktu. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Tebrikler Cenk. Bu gece iyi para kaldırdın. Seni prensiplerinden vazgeçirten her kimse senin için çok değerli olmalı. Anneciğim, ben dün akşam telefonda Azmi Bey'le konuştum. Sen çıkmıştın, sana söyleyemedim. Personel davacı olmayacakmış. Yani siz Cenk'le tartıştıktan sonra Azmi Bey gidip konuşmuş onunla. Senin için konu kapanmışsa benim diyecek bir şeyim yok. Yani hepimiz için bu konunun kapanması iyi oldu. Böyle bir olayın davalık olmasıyla adımızın duyulması hoş olmazdı zaten. Doğru. Ama hak hukuk yerini buluyor da değerler yitince telafisi olmuyor gelinim. Fatma, gazete nerede? Bak delirtme beni. İlanın olduğu gazeteyi soruyorum sana. Mutfak dolabına koymuştum. Ben aldım çöpe attım. Aramayayım diye değil mi? Evet. Bak Fatma yapma. Bak bu iş daha büyüyecek. Bu işin polisi var, mahkemesi var. Başını bela açacaksın ya. Fellik fellik bu çocuğu arıyor polis. Ben ne yapacağım peki? Ben kime sarılacağım evlat diye? Ama o çocuk senin evladın değil ki. Bak ailesi mahvolmuştur. Sen de çocuğunu kaybettin. Bu acıyı senden daha iyi kimse bilemez. Kimse yaşatma bunu, ne olursun ya. Teslim et şu çocuğu.
telefon versene. Tamam, hemen. Alıyorum. Anneni ara. Annenin adı ne senin çocuğum? Hı? Sumru. Hadi. Hadi ara Sumru'yu. Efendim buyurun. Evet benim. İlanı gördük de biz. Oğlunuz bizde. Ne? Benim bir yakınım bulmuş kendisini ama kimsesiz olduğunu düşünmüş. Birkaç gün misafir ettik kendisini. Kendisi de ilanı görünce çekindi aramaya. Hemen adresi verin, ben geliyorum. Ama öyle polisi getirmek yok. Yani hiçbir şekilde kötü niyetimiz yoktu çünkü bizim. Biz işinde gücünde insanlarız. Yok kardeşim, ne polisi, zaten iyi niyetiniz telefon etmenizden belli. Siz bana hemen adresi verin. Ha? Hı hı. Tamam. Tamam. Tamam, ben hemen geliyorum. Dur bekle, ben alayım, bekle. Bunu da şimdiden vereyim sana. Çok güzelmiş evin. Teşekkür ederim. İşte böyle küçük, kullanışlı, butik bir ev. Yani rahat edersin. Şu kapı bahçe, oraya gece kitle. Banyo arka tarafta. İşte böyle bir ev. Ya Tarık, ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum şu an. Sen biraz iyi olmaya çalış. Gülümse, başka bir şey yapmana gerek yok. Sağ ol. O zaman benim misafirliğin sonuna geldim. Ben gidiyorum. Peki, iyi geceler. İyi geceler. Azra yok artık, gitti. Nereye gitti? Bilmiyorum. Topladı eşyasını gitti. Sen de buralarda dolanma artık. Oğlum gitti diyorum. Niye inanmıyorsun? Azra. Aradığınız kişiye şu an
neredesin ya? Sen en doğru olanı yaptın. İnan bana. Efendim anne. Ha, yok ya gelmeyeceğim. Tarık'la kalırım ben bugün. İyi geceler. Süzülmüş. Kim bilir neler yaşadı. Allah sizden razı olsun. Siz olmasanız ne yapardım? Uykusunda hep sizleri sayıkladı. Biraz konuşabilir miyiz? Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Fatma çocuğu bulduğunda yaralıymış. Tedavisini yapmaya çalışmış. Kendisi ebe hemşiredir zaten. Biz de teyze kızı oluyoruz. Ben oğlumu kaybettiğim zaman 3,5 yaşındaydı. Sonra ben acıyı atlatamadım.
O gece onu orada görünce de Allah'ım bir meleği aldı, bir meleği gönderdi diye düşündüm. Ne olur kızmayın bana. Yok yok, kızar mıyım? Yani çocuk kurtarmışsınız. Çok sağ olun. Fatma çocuğu evladı yerine koydu, ayrılmak istemedi. Ama tabii ilanı görünce işin boyutu değişti. Ama kesinlikle kötü bir niyeti yoktu yani. Yok, anladım zaten ben. Eminim ondan. Bu arada sürekli Azra diye sayıkladı. Azra kim? Şeytanın biri. Ablası. Bunlar benim ikinci eşimin çocukları. Allah size uzun ömürler versin. Ben eşimi çok yakın zamanda kaybettim. Başınız sağ olsun. Sizler sağ olun. Azra'yı yurt dışında okuttuk. Dik başlı bir çocuktu. Orada kötü kötü alışkanlıklar edinmiş. Babasının vefatından sonra iyice bunalıma girdi. Kardeşimi alıp gideceğim diye tutturdu, evi terk etti. O kadar söyledim. Dedim ki götürme. Yani o çocuk her ortama uyum sağlayamaz, mutsuz olur dedim ama dinletemedim. Otizmli çünkü Mert. Yani kolay bir şey değil onun bakımı. Vicdansız. Ne kadar zor olmuştur çocuk için. Onca yıldır ben bu çocuğa bakıyorum. Onca yıl. Özel eğitimi, şusu, busu. Benim ilgim alakamla mutlu oldu o yavrucak. Ben zaten ilanda görmeden önce bile tahmin etmiştim yani böyle hareketlerinde bir tuhaflık olduğunu. Evet. Anlaşılır zaten. Siz de yaralıyken bulmuşsunuz onu. Kim bilir neler yaşadı yavrucak, değil mi? Yani biz o zaman iyi ki ablasını aramamışız. Yani Allah kurtarmış. Siz bana telefon ettiğinizde vallahi şu halimi hiç aldırmadım. Arabaya atladım geldim sırf Azra'dan önce yetişmek için. Gerçi neyi değiştirdi ki? Şimdi alıp götüreceğim bu çocuğu ben. Azra duyar durmaz. Geri gelip alacak çocuğu. Mahkeme emri var çünkü. Yani yazık olacak ama yapacak hiçbir şey yok. Aslında var. Yani burada bende kalabilir. Ben yine bakarım Mert'e. O vicdansızın eline düşmemiş olur. Kendi evladım gibi bakarım ben ona. Yaşama sebebim olur. Fatma şimdi sen öyle söylüyorsun ama polis her yerde bu çocuğu arıyor. Başımız derde girer. Evden çıkarmam ben onu. Gözüm gibi bakarım ben yavruma. Ya belli ki çok bağlanmışsınız. Anlıyorum da ama. Ama ben de yıllardır ona bakıyorum. Siz de beni anlayın. Ben bırakıp gidemem onu. Ama ablası gelecek. Sizden almaya çalışacak. Yine çocuk perişan olacak. Yani tabii. Yazık olacak çocuğa. Aslında siz de haklısınız. Aklıma şöyle bir şey geldi. Azra çok yakın zamanda yurt dışına geri dönecek. O yurt dışına gidene kadar Mert'i burada tutarsanız çocuğu da kurtarmış oluruz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yaralı bir annenin yüreğine ilaç olmuş olursunuz. Tamam o zaman burada kalsın Mert. Çok şükür. Hiç merak etmeyin. Mert evladımdır benim artık. Tabii bu süreçte Mert'in bir takım masrafları olacaktır. O konuda da endişelenmeyin, ben destekleyeceğim, tamam mı? Ben sizden hiçbir şey beklemiyorum. Onun sevgisi bana yeter. Ama siz de beni anlayın. Yıllarca ona bakmış olan bir annenin yüreğinden kopan bir yardım olarak düşünün bunu. Kabul edin lütfen.
Size nasıl teşekkür etsem azdır. Yani Mert önce Allah'a sonra size emanet. Mert artık benim de oğlum. Onun kokusunu duyduğum her saniye benim yaşama sebebim. Oğluma iyi bak. Anne. Kanolli dedin. Al bakalım. Bak tadına beğenecek misin? Azra bu nefis olmuş. Nefis, ellerine sağlık. Afiyet olsun. Bunu menüye ekleyelim, tamam? Tebrik ederim. Çak. Bravo. Çok etkileyici bir gösteriydi. Çok etkilendim. Cenk? Hiç rahatını bozma. Hiç bozulma, hemen kaçıyorum. Cenk bir durur musun? Cenk bir durur musun? Dur! Ne demek oluyor şimdi bu laf çarpıp gitmeler falan? Ya pardon, senden izin istemem gerekiyor değil mi benim gitmek için? Bunun için değil ama ev sahibimin oğlunu dövdüğün ve beni evden attırdığın için özür dilemen gerekiyordu, evet. Pardon ya, benim yüzümden evden atılmıştın değil mi sen? Eşeklik etmişim, ne yapacaksın? Hoşça kal. Cenk bir durur musun? Niye duruyorum Azra ben? Bak kendine ne güzel ev bulmuşsun. Tarık da evini almış senin ne güzel. İşin de güzel böyle, işin de bulmuşsun. Çok da baya iyi anlaşıyorsunuz. Ben ne yapacağım burada? Ne diyorsun sen ya? Cenk, saçmalama. Benim yaptığım en saçma şey gelip burada ikinizle konuşmak oldu. Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen bize? Sen boş ver benim ne ima ettiğimi, yorma kafanı böyle şeylerle. Bir de trip yapıyor, ben uğraşamayacağım gerçekten. Seninle böyle mi konuştuk Tarık? Ha? Böyle mi anlaşmıştık? Ne yapsaydım? Ha? Kız senin yüzünden hem işinden hem evinden oldu. Şimdi kalktın hesap mı soruyorsun? Bir dakika. Siz benim üstümden anlaşma mı yaptınız? Ben doğru mu duydum? Ya siz beni ne sanıyorsunuz? Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi? Azra, bu öyle bir şey değil. Tamam Tarık, hiçbir şey duymak istemiyorum. Ben duyacağımı duydum. Yazıklar olsun size gerçekten. Hiçbir şeyinizi istemiyorum. Evinizde, işinizde her şey sizin olsun. Sana güvenmiştim ben. Azra konuşalım. Konuşacak bir şey yok. Ben bu konuyu kapatmadan hiçbir yere gitmeyeceğim Azra. Bir yere gitmene gerek yok. Ben gidiyorum çünkü. Azra. Azra. Bırak kolumu. Arabaya biner misin? Bilmiyorum. Bak önce bir oturup konuşalım diyorum sana. Konuşacak bir şeyim yok benim seninle. Azra, sadece 10 dakika. Sonra istediğin yere gidersin, tamam mı? Lütfen.
Kolay gelsin Nermin Hanım. Nasılsın? Sağ olasın, iyiyim şükür. Azra'ya baktıysan yok burada. Olsun, beklerim. Nereye gitti ki? Gelmez, boşuna bekleme. Neden? Artık burada oturmuyor çünkü. Kızım bir misafiri geldiydi. Benim oğlanla kavga ettiler. Çok fena dövdü oğlumu. Hay Allah. Niye kavga ettiler ki? Vallahi benim oğlan ters biraz. Kızın misafirine ileri geri konuşmuş. Ondan sonra kıyamet koptu işte. Benim oğlan kinci. Azra'yı rahat koymazdı. Ben de onun için Azra'yı karşıma aldım. Açık açık konuştum. Burada kalması doğru değildi. Nereye gitti şimdi peki? İnan bilmiyorum. Ben de çok üzgünüm. Ama elimden bir şey gelmiyor ki. Anladım Nermin Hanım. İyi günler. Sana da. Selametle. Ben sana oyun... Bak, ne yapmaya çalıştığınızı hiç anlamadım. Ama düştüğüm durum hiç hoş değil, haberin olsun. Azra bak ben sana oyun falan oynamadım tamam mı? Bunu bil. Böyle bir niyetim olamaz da zaten. Ya kendi kulaklarımla duydum ya, Azra için böyle mi anlaştık dedin. Ne demek Azra için böyle mi anlaştık? Ne planladıysanız artık. Ya tamam biz Tarık'la konuştuk bu doğru. Ama senin sandığın gibi bir şey yok ortada. Ben zaten onun tavrına uyuz oldum ya. Herif resmen fırsat kolluyormuş seni eve almak için. Bak söylediklerine dikkat et çünkü gittikçe batıyorsun. Tarık'ın dün gece benim için yaptığı şeyin adı insanlık. Ya çocuk kendi düzenini bozdu benim için. Başka bir niyeti yoktu, olamaz da zaten. Ben onun niyetini çok iyi biliyorum merak etme sen. Neymiş onun niyeti? Boş ver. Hayır Cenk, bir şey söylediysen gerisini getireceksin. Neymiş onun niyeti? İyi tamam. Fırsat kolladı tamam mı? Tabii Osman'ı dövmeni bekliyordu senin bunca zamandır değil mi? Ya benim Osman'ı dövmemle ne alakası var olayın? Cenk şimdi lütfen bana Tarık'la o çirkin anlaşmanızı açıklar mısın? Ya ortada böyle bir anlaşma falan yok diyorum anlatamıyor muyum ben sana? Biz sadece senin içinde bulunduğun durumu çözmeye çalışıyorduk o kadar. Bravo! Çok güzel çözdünüz gerçekten. Ya sen biraz sabırlı olup dinleseydin beni. Ne sen ne? Bencil, kendini beğenmiş, şımarık. Sen niye onun evinde kaldın? Ha? Niye onunla çalışmaya başladın? Hiç bana telafi fırsatı vermedi mi? Osman'ı dövdüm tamam hataydı. Bir sırtını dönme trip atma ben de telafi edeyim değil mi? Niye fırsat vermiyorsun? Ya bak Cenk bana hesap falan soramazsın anladın mı? Yeter ya benim dertlerim kendime yeter. Sen de arkadaşın da benden uzak dur. Ne kolay söyledi kadın. Bir gecede kapının önüne koyuvermişler kızı. Ya arama işte ya, arama beni ya. Efendim? Şeker teyze? Ya yok benim sinirlerim bozuk. Biraz seninle alakalı bir şey değil, kusura bakma. Ah be kızım. Dün gece arasaydın bu kadar üzülmez, gerilmezdin. Az önce Nermin her şeyi anlattı bana. Olan oldu işte, ne diyeyim? Kadın da haklı. Gece bir arkadaşımla kaldım. Oradan da çıktım ama şimdi. Ben zorda olduğumda sen bana kucak açtın, yuva oldun. Şimdi de sıra bende. Seni ortada bırakmayacağım. Yok, hiç itiraz yok. Yok Şeker teyzem lütfen, ben kimseye yük olmak istemiyorum artık. Ben sana şimdi bir adres vereceğim, hemen çıkıp oraya geleceksin. Anlaşıldı mı? Şeker teyzenin inadını biliyorsun değil mi? Bilmez miyim? Tamam, dediğin gibi olsun o zaman.
Nasıl oldu ayağın? İyiyim. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Seni mutlu görmeyi o kadar özlemişim ki. Neye borçluyuz bu enerjini? Vallahi anneciğim. Doğum günü gecesinden sonra yaşadıkların bana bir tokat gibi indi. Bir de sonra zaten seninle konuştuk. Sen de haklıydın yani. Haklıyım tabii. En başından beri söylüyorum ben sana. Kendi kendimi yiyip bitirmişim. Ama ben kendi kararımı verdim. Konuşacağım Cenk'le. Her şeyi açık açık anlatacağım. Öyle lafı hiç dolandırmayacağım. Direkt söyleyeceğim aşkımı. Bundan sonrasını o düşünsün artık. Aferin kız. İşte bu. En başından beri söylüyorum. İşte benim kızım. Ver. Ekmeği de ver. Güzel kahvaltı edelim. Ah Tarık oğlum ben de seni bekliyordum. Ne oldu abla? Ya Azra'yı aradım da açmadı telefonu, duymadı herhalde. Alışverişe falan gittiyse limon da alsın diyecektim, hiç kalmamış da. Abla Azra işi bıraktı. Niye? Kötü bir şey mi oldu? Yani bilmiyorum nasıl anlatayım da yanlış anlaşılma oldu diyeyim. Sen anlat bakayım şunu bir doğru dürüst.